Bonjour à tous. Vidéo du jour sur un booster de temps. Voilà. On a un problème. Le moteur est serré. On doit changer cylindre piston. Il y a une petite réparation à faire. En fait, quand on met le contact, voilà. Regardez, le clignotant, il s'arrête ici. Et ça, il n'y a pas. Comme vous voyez. Regardez. Ça veut dire on va laisser ça stop, normal. On va mettre les clignotants comme avant. Ça. Même le frein il fonctionne plus. Ça va. Un mécanisme aussi. Ici qui n'est pas bien. Regardez. Il reste. Voilà. De toute façon, on a un bon travail. Plus les poignées. On va changer les poignées. On va mettre des poignées noires. Voilà, on doit commencer. On doit démonter la selle d'abord. Après, poignée arrière, on a deux vis. Voilà. On a deux bouchons réservoir de huile et un bouchon principal pour l'essence, réservoir d'essence. Après, on se tire carrément, il y a deux vis ici. Attendez, hop. Un joint, c'est lui qui on va prendre un pince. Voilà. Même ici. Mais il ne faut pas tirer à fond parce que ça arrache tout de suite. Voilà. Après, on a un câble ici pour la selle. Voilà. Ça se démonte comme ça. Après. Voilà, comme ça. Hop. Après, on a un carré. Voilà, on a un cache moteur avec un cache batterie. On a un vis central. Ça, hop. Et après, on a deux vis. Là, déjà il manque un vis. On a un vis deuxième ici. Comme ça. Et après, on a un vis, toujours il manque des vis pour cache batterie.
parce qu'après on va charger la batterie. Ça. Voilà. Fait. Le carénage complète. Une fiche. Le stop arrière. Hop, c'est bon. Et après on a un réservoir. On va tirer le réservoir. On va le mettre comme ça pour accéder à l'espace. On a une fiche. On va tirer la fiche. Voilà. Pour tirer le réservoir, il y a 2 tuyaux, aller et retour. Il faut tirer comme ça. Parce que la pompe, celle-là, elle fonctionne quand le moteur il démarre. Mais si le moteur il démarre pas, il n'y a pas de fuite, il n'y a rien du tout. Voilà. On va mettre à côté. Après, on va commencer à démonter l'échappement. Voilà, on doit tirer tout ici, la fixation pour le connecteur. Voilà, là c'est le deuxième. Voilà. Il y a 2. Et après, on va de l'autre côté. C'est bon. On va tirer le cache-moteur. On va tirer ça aussi. Voilà. On a tiré les passagers. Après on va tirer la boucle là. Pour écarter le marche-pied, comme ça pour accéder à la vis, il y a une vis ici, cache-moteur. Faire un bon travail ou c'est pas la peine. Voilà. Comme ça. Comme vous voyez. Voilà. On va démonter, il y a un vis ici, un là, et deux ici. Ça. Voilà. Et hop. C'est bon. Ça. Après, on a 2 vis, là et là. On doit démonter pour tirer le cache-moteur aussi.
C'est la première, reste deuxième. Deuxième. Voilà. Ça, on a accédé le cylindre. Et là. Ça, c'est le tuyau de l'huile. Ça, c'est l'essence, aller-retour. Voilà. On doit démonter la culasse. Voilà, il y a un jeu. Comme vous voyez sur la vidéo, voilà pourquoi il ne voulait pas démarrer. Il y a trop de jeux. C'est pour ça, manque de compression. C'est ça le problème. On doit démonter le clapis. Et après pour accéder le cylindre. Voilà, on doit démonter la boîte arrière. Voilà. Ça c'est pour le starter automatique. C'est bon. Voilà. Décoller le cylindre. Hop. C'est bon. Déjà, le joint est cassé. On va vérifier la bielle. Si vraiment elle est bien. On va tirer le piston. Déjà l'axe est bloqué dans le piston.
On a une autre solution. On va mettre un tournevis, un petit tournevis. Et après, on va essayer. Comme ça. Ouais. Voilà. Regardez pourquoi. Voilà. Parce que l'axe déjà est bloqué. Voilà. On va voir la cage à aiguille. De toute façon, on doit changer la cage à aiguille, c'est obligatoire. Voilà, ça va. C'est bien, bien. On va procéder à un cylindre. Coucher le joint. Piston. On doit commencer le montage. On va mettre les segmentations. Voilà. Voilà, on va faire un bon graissage. On va mettre le cylindre sur le bas moteur. Voilà, comme ça. Hop. Mais, juste pour vous dire, le piston, il faut pas tourner comme ça. Non, parce que c'est pas 4 ans. Voilà, et regardez la différence. Il n'y a aucun jeu. C'est ça, regarde, il bouge pas. Voilà, hop. C'est bon. On va bien essayer de... On va bien... Hop. Bon. Bon. Cage à aiguille neuf. Pareil, graissage. Voilà. Hop. Ça touche devant.
C'est bon. Voilà. On va mettre une nouvelle joint. Après on met un clapet ici. On va mettre l'axe. C'est un peu difficile, mais voilà, c'est bon. Voilà. Voilà, après le montage. Regardez, il n'y a aucun jeu par rapport à l'autre. Voilà, on doit changer une nouvelle bougie. On met les rondelles. On doit mettre une nouvelle bougie.
va juste tester la compression. Voilà, ça va. Il a juste un problème ici, démarreur. Comme on a parlé tout à l'heure, il a un problème de démarreur. Mais il n'y a pas de souci, je dois régler le problème. Mais on va ici avec Cric manuel. Copie. Oh, top. Franchement, au top. Voilà, le cylindre, clapet, parce que tout à l'heure j'ai fait un montage sans clapet, j'ai oublié. Et maintenant elle est là, clapet. Pipe d'admission. Bougie neuf. Voilà, il le reste, j'ai réparé même le lanceur de démarreur. J'ai réparé même tout à l'heure le clignotant, parce qu'avant il ne fonctionne plus. Voilà. Voilà. Gauche. Gauche, droite, normal. Ou droite, ou gauche. Toujours pareil, fonctionne. Voilà. Ça fonctionne. Même le contacteur ici. C'est bon. Il fonctionne. Parce qu'avant, il fonctionne juste le côté celle-là. Il ne reste pas grand chose. Il reste juste faire un montage cache-moteur. Et un petit réglage, comment dire, sur le frein parce que il y a un petit jeu ici. Comme ça. Et après, je change juste les poignées. Et après, ça y est. Voilà. Cache-moteur est fait. C'est bon. C'est bon. Et tout. Tout est de graissage. Après, on va tester. Il fait graissage automatique ou pas. Pour éviter le mélange. Parce que de préférence, automatique, c'est mieux. Voilà. Tout est à sa place. C'est bon. Voilà. J'ai démonté le carbu parce que j'ai trouvé le starter automatique cramé. Voilà le starter. Regardez comment il est. Même le joint ici il est arraché. Voilà. Même le carbu, j'ai trouvé le carbu vraiment sale. Voilà. Après le nettoyage, regardez, carburateur on dirait neuf. J'ai nettoyé intérieur, extérieur. J'ai changé même le starter automatique neuf. Comme ça, tranquille. Voilà. Voilà. J'ai monté le carbu. Et là, je dois vérifier si le graissage automatique il fonctionne ou pas. Comme ça pour éviter serrage moteur. Mais je vois qu'il fonctionne parce que... Ouais, il fonctionne. Regardez là. Vous voyez? Sur le tuyau, il est là. Regardez. Regardez ici. Oui, il fonctionne. Mais je dois confirmer, ça sera mieux, plus simple. Voilà. Le scooter est fini.
On a mis un coup de peinture ici, au température. Ça donne une belle image. Voilà. Et tous les carénages, il est à sa place. Ok. En même temps, il fait le graissage moteur automatique. C'est bon. On a tout contrôlé. Plus on a rajouté un peu ici de mélange. On a fait nous-mêmes. Changer les poignées. Voilà. Même les clignotants. Ça fonctionne. C'est bon. C'est bon. Tout est ok. Tout est bon.